Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Paska ladaw hta laban manga rai nga ai. Ndai mungkan hta ngai kalang sha lai wa na nngai. Ngai galaw lu ai kaja ai lam shing n rai, shinggyim masha langai ngai hpe madun dan lu ai matsan dum lama ai lam, ya aten hta galaw shangun rit. Kaning rai nme law, ndai lam hku hpang kalang ngai bai n lai na nngai, nga nna e Stephen Grellet kaw nna e tsun lai wa ai. Shawng nnan e, mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Kalang mi hta, jawng langai hta, sara num langai gaw shi a jawng ma ni hpe hkungga jaw na matu, shanhte shi hpe gara hku galai shangun mayu ai lam langai hpra hpe tsun dan na matu dawdan ai. Shi gaw ma langai hpra hpe jawng shawng kaw shaga nna, shi hte shi a jawng hpe gara hku galai shai shangun mayu ai lam tsun dan ai. Dai hpang, ngai a nga pra lam gaw shai hkat ai lam byin shangun ai, ngu ai ja nsam hte ka da ai singri langai mi hpe noi da ya ai. Dai hpang, dai jawng ma hpe lit langai jaw dat ai. Ma langai hpra hpe shingkyit masum jaw dat nna, shanhte mung kaga marai langai ngai hpe hkungga jaw ra ai. Bat mi na ai hpang, ndai masing gaw kaga masha ni hpe gara hku bai htang ai lam re ai hpe bai tsun dan ra ai. Ma langai gaw shi a bungli masing hkyen ai lam hta karum ya ai Junior Executive langai hpang de sa lai wa ai. Shi gaw ndai amaw singri hpe noi ya nna, kaga langai ngai hpe hkungga jaw na matu, singri lahkawng hpe bai jaw lai wa ai. Ndai Junior Executive wa gaw shi a hpaw-awn wa hpang de sa wa ai. Shi gaw n hkru n kaja ai masha langai hku nna, mying gumhkawng ai wa rai nga ai. Shi hpe dung shangun nna, shi hpaji ninghkring langai mi re ai majaw, shi gade daram hkungga ai lam tsun dan nga ai. Ningbaw wa grai mau ai zawn rai nga ai. Dai hpang, dai ma gaw dai sumri hpe shi a palawng ntsa e noi ya lu na kun, ngu nna san lai wa ai. Dai executive wa gaw shi a myit masin ntsa kaw nan, shi a ningbaw a jacket ntsa na sumri hpe shinggrup da ai. Dai hpang, dai executive wa gaw shi a ningbaw wa hpe, dai singri shajan hpe jaw nna, nang ngai hpe karum ya na kun? Ndai singri hpe la nna, kaga langai ngai hpe hkungga jaw na kun? Ndai hpe jaw ai jawng ma wa gaw, project langai mi galaw nga ai rai nna, ndai masat masa galaw ai lamang hpe matut galaw nna, dai gaw masha ni hpe gara hku hkra machyi shangun ai hpe sawk sagawn mayu ai, ngu tsun ai lam rai nga ai. Dai shana hta, ningbaw wa gaw nta de du wa ai shaloi, shi a asak 14 ning re ai kasha hpe shi a makau kaw dung shangun let, shi a kasha hpe tsun ai gaw, dai ni rung kaw mauhpa lam byin lai wa ai. Junior Executive langai mi gaw ngai hpang de sa nna, ngai hpe e, hpaji ninghkring langai mi ngu shakawn ai. Bai ndai amaw sumri hpe jaw ai. Dai hta, "What I am make, what I am, what I am make a difference," ngu ka da ai. Dai hpang, shi ngai hpe kaga langai ngai hpe hkungga jaw na matu tsun lai wa ai. Ngai nta de mawdaw kau wa ai shaloi, kadai hpe hkungga jaw yang, kaja na ngu myit lai wa ai. Hpang jahtum e nang hpe myit dum dat ai majaw, ma hpe hkungga jaw mayu ai ngu nna tsun lai wa ai. Shi gaw matut nna shi a kasha hpe tsun ai hta, ngai a shani shagu gaw grai bungli law ai rai nga ai. Nta de wa ai shaloi nang hpe aten n jaw byin ai. Kalang lang, jawng kaw na amat n law ai majaw, bai na a yupgawk nhku hkan maza ni taw nga ai majaw, wa nang hpe jahtau tsun lai wa ai. Gara hku mi rai rai, dai na wa ndai kaw nang hte rau dung nna, nang gaw na a n-nu ngut yang, wa a matu grai ahkyak ai wa re ai hpe chye shangun mayu ai. Nang grai myit su ai, wa ma hpe grai tsawra nngai, ngu nna tsun dat ai shaloi, mau mat ai ma gaw hkrap hpang wa ai. Shi a hkum ting gari mat ai. Ma gaw shi a kawa hpe mada yu nna hkrap let, wa ngai hpe n tsawra ai ngu myit ai majaw, hpawt ni ngai hkum ngai sat si na matu hkyen lajang da ai, ya gaw n ra sai, ngu nna tsun dat ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tsawra myit gaw mungkan ting hte anhte hpe galai shai ya lu ai hpan da ai atsam kaba langai rai nga ai. Hkap la ai wa hpe myit pyaw shangun ai sha n-ga, jaw ai wa hpe mung matsan shangun ai n rai nga ai. Dai majaw Mother Teresa tsun ai gaw, nang du hkawm ai shara shagu hta shawng nnan, tinang a kundung hku hta tsawra myit hpe shachyam shabra nga u. Tinang a kashu kasha ni hpe mung, tinang a madu wa ni hpe mung, tinang a makau grup yin na htingbu htingpyen ni hpe mung, tsawra myit jaw ya nga u, nga nna e tsun lai wa ai. Yesu gaw tsawra myit hpe manu shadan ai, shi a nawku hpung hpe shadut ya ai n-gun atsam hku nna, tsawra myit hpe galaw da ya ai. Dai ni na kabu gara shiga hta shi a sape ni hpe tsun ai gaw, ngai nanhte hpe hkang da ai ga ningnan jaw na made ai. Ngai nanhte hpe tsawra ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Nanhte shada da tsawra ai ndai tsawra myit a marang e, nanhte nye a sape ni rai nga ai hpe, masha shagu chye lu na mara ai. Yesu gaw Mawshe ningnan rai nga ai. Mawshe zawn pru wa ai lam nnan, ga shaka nnan hpe hpan shalat nna, hkang da ai tara nnan hpe shapraw ya ai. Langai hta e, ga shaka dingsa prat hta Mawshe gaw Israela ni hpe Egutu mung na mayan prat kaw nna woi shapraw la nna, ga sadi da ai mungdan de woi wa ai. Hparau a mayam tai ai kaw nna, Karai Kasang a mayam tai wa hkra shalawt ya lai wa ai. Yesu gaw Mawshe nnan hku nna pru mat wa ai lam nnan hpe hpan da ai. Shi woi awn ai pru wa ai lam gaw, mungkan a mayam tai ai prat kaw na n re, yubak a mayam tai ai hte Satan a up hkang ai kaw na lawt lu ai htani htana hkye hkrang la ai lam madaw rai nga ai. Yesu woi awn ai npu hta nga ai ndai masha shagu gaw Karai Kasang a masha ni rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a Madu, anhte gaw shi a mayam ni, ma ni rai nga ga ai. Lahkawng hta e, Sinai bum ntsa e Mawshe gaw Yawe Karai Kasang hte Israela amyu ni a lapran ga shaka galaw ya lai wa ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 24 hta e Mawshe gaw Karai Kasang a hkang da ai ga yawng hpe amyu masha ni hpe hti dan ai shaloi, amyu masha ni yawng gaw Madu hkang da ai lam yawng hpe anhte galaw nna madat mara na ga ai, nga nna nsen langai sha hte htan lai wa ai rai nga ai. Dai hpang shanhte gaw Karai Kasang hpe hkungga jaw ma ai. Shanhte gaw dumsu langai mi hpe nawng jau lai wa ai. Mawshe gaw sai daw mi hpe tawn hkungri ntsa e lapri nna, ngam ai daw mi hpe Mawshe gaw amyu masha ni a ntsa e lapri bun nna, ndai sai gaw Karai Kasang hte tawn da ai ga shaka kumla rai nga ai ngu nna tsun lai wa ai. Amyu masha ni hpe ga shaka a asai hte dazik shakap ya nu ai. Mawshe nnan Yesu gaw dumsu hte bainam asai hte n rai, Kalwari bum ntsa e shi a asai hte Karai Kasang hte anhte a lapran ga shaka ningnan hpe gaw da ya ai. Anhte gaw Mawshe a tara ni hpe tup hkrak hkan sa ra na n rai. Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta sak jaw kau ai a marang e hkye hkrang la hkrum ga ai. Yesu gaw anhte hpe sumsing lamu na Kawa hte htinglu htinglai ya ai gaw, wudang ntsa hta shi a sai a marang e rai nga ai. Masum hta e, Yesu gaw hkang da ai ga ningnan jaw ya ai. Shi tsun ai gaw, ngai nanhte hpe hkang da ai ga ningnan jaw made ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Shi gaw anhte a up hkang du rai nna, ga shaka ningnan a npu e amyu nnan hpe hpan da ya ai. Dai majaw shi gaw anhte hpe hkang da ai ga ningnan jaw na ahkaw ahkang lu nga ai. Mawshe gaw moi na tara hpe jaw ai wa rai nna, Yesu gaw tara ningnan rai nga ai. Mawshe gaw tara kanu lam shi hpe jaw da ai zawn, ya mung anhte a ningbaw ningnan Yesu gaw tara nnan jaw ya ai. Mawshe jaw da ai tara dingsa ni gaw Hparishe ni hte laika ka sara ni a htung lai ni a majaw hten za mat ai. Rai tim, Yesu jaw ai hkang da ai tara nnan gaw nnan sha n-ga, htani htana grin nga ai hte galoi mung nnan rai nga na re. Shada da tsawra ai ngu ai gaw, hkang da ai tara nnan n re. Mawshe a tara hte maren dingsa ai. Jaw jau laika hta, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga u, ngu ai hpe mu lu nga ai. Rai tim, ndai hkang da ai ga a yaw shada lam gaw nnan re. Yesu gaw, ngai nang hpe tsawra ai zawn, na a htingbu wa hpe mung tsawra u, nga nna tsun da ai. Sape ni gaw shi a tsawra myit hpe hkam sha lai wa ai. Shanhte hte rau nga ai masum ning laman, shanhte hpe tsawra myit hte tsun shaga ya ai. Shi a amying ningsang hta lamik kumla galaw lu na atsam jaw ya ai. Hparishe ni hte laika ka sara ni shanhte hpe jahpoi asawng ai shaloi, shawa man hta madi shadaw ya lai wa ai. Shanhte shut ai shaloi, sumnung shingdi ai hku sharin achyin ya ai. Shanhte a shut shai ai lam ni hpe hkam sharang ya ai, mara raw ya ai mung rai nga ai. Shing rai, Hkristu gaw shi a sape ni hpe tsawra ai. Shi a tsawra myit hpe hpang jahtum madun dan ai lam gaw, wudang ntsa e si hkam ai rai nga ai. Sape ni gaw shanhte a tsawra myit hpe shi a tsawra myit hta katsi la lu na matu, saw shaga la hkrum ai rai nga ai. Yesu a tsawra myit gaw shadawn sharam n nga ai. Yubak kap ai ni naw rai nga ai ten hta pyi, shi anhte hpe tsawra nga ai. San Pawlu tsun ai gaw, anhte yubak kap ai ni naw rai nga yang, Hkristu gaw anhte a matu si hkam ya sai. Roma laika daw kaba 5 daw kaji 8 hta mu lu ai. Anhte chyoi pra ai ni rai nga ai majaw, shi anhte hpe tsawra ai n rai nga ai. Shi a tsawra myit hpe anhte a mai kaja lam hte n shadawn ai. Shi a tsawra myit gaw manu jahpu n jaw ra ai hku tsawra na matu, anhte hpe bai saw shaga nga ai. Hkristan ni gaw n dawk n yawt ai hku n re ai sha, tsawra myit hte masha ni e chye chyang ra ai. Tsawra myit hpe madun dan ra ai ten, dai tsawra myit anhte hta nga ra ai. Tsawra myit gaw anhte galaw ai lam yawng a rudi hte akyang rai ra ai. Hkristu a sape ni a laklai ai masat dingsat gaw shada da tsawra ai lam rai nga ai. Yesu tsun ai gaw, nanhte shada da tsawra ai a marang e, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai hpe masha shagu chye lu na mara ai, ngu nna tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte a sak hkrung lam hte arawn alai yawng hpe tsawra myit hte masat da nga ga. Yesu anhte hpe masat da nga ga. Yesu anhte hpe tsawra ai zawn, anhte mung shi a chyeju hte langai hte langai tsawra nga ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Paska ladaw hta manga ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Kasa laika, daw kaba 14, daw kaji 21 kawn 27, Chyum Mungga daw 2, Siraka laika, daw kaba 21, daw kaji 1 kawn na 5, kabu gara shiga, Yawhan laika, daw kaba 13, daw kaji 31 kawn na 33, 34 kawn 35. Ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.